Aye, Vatsonga va ka hina Manyangazi Commissar. So loko nga se subscribe, ni kombela u subscribe kumbe mi delete subscribe. But anyways, namuntlha hi hlangane kwala ka Mabevani, hi lo kotlana and hi kotlane nkarhi wa kahle. A ni ma swi tiva kumbe ni rhandza vunanga bya kahle, so ni fike ni kotlana na vakulukumba lava vambirhi, hambi vo mani va ta ti tivisa. Ni kuma va kha va endla album, so ni twa na ku navela hi mhaka ku va ni yingiseli album ya vona ku i nge ni nga va interviewer before album yi huma, hi ku loko album yi huma se va ta ni tlongela hi ku yi ba ngopfu. So a ni munhu wo rhwala ngopfu ku tivisa vanhu, mara loko swi ta ka swivutiso mi ta ti vutisa ku ni va tivela kwihi. So ni ta va nyika chance hi wun'we wun'we wa vona va ti tivisa. Mkhulu. Loyi a vulavulaka i Xinendefu, Witness Mtilini, kusuka le a hansi ka Xikundzu ka Ngezimani. Ni lo vuya ni ta cincanyana vito, ni ngi hoxa Ntsumi, Ntsumi Xinendefu. So loko hi ri kwala ku hanyeni, hi ku vanhu va hanya kwala vuton'wini, ni vi ni hlangana na kulukumba lawa va nga ta ti tivisa, ni nga ta ni nga va tivisi, va nga ta ti tivisa. So ivi hi twanana ku hi nga endla nyana something na, so ku ni nga ngheni ngopfu in details, hi ku ha ri ku vulavuleni, va ta ti tivisa. Okay, na khensa inkomu ku nyikiwa nkarhi swinene. Mina ni Xindende. Vito i Jeffrey Baloyi, kusuka le a Siphukhuvi, van'wana va ri le Xiphungubye. So ni muyimbeleri wa Xitsonga na gospel ya Xitsonga futhi. So hi ku hi hlangana na nkulukumba loyi, tanihileswi se a nga vula ku hi hlanganile kun'wanyana hi vulavula, hi ku ya hi ku navela combination na ku combination ya mavito ya hina mayelana, Xindende na Xindendefu, so swi na combination ya ku yelana hi ku ya hi mavito. Se hi hleketa ku musi loko ho endla album hi thya Xindende na Xindendefu as mavito ya hina ma vula sweswo, swi nga va kahle. So hi lembe rin'wanyana hi vuye hi ku navela ka hina ku humelela, hi hlangana hi ndla album. Se album leyi hi nga hlangana yona namuntlha yo yaleyi ya Xitsonga ya Xindende na Xindendefu. Yes, that's why namuntlha hi ri laha. Inkomu. So as kiss swin'wanyana hi swa music, mara ni lava ku twisisa xin'wanyana tsonga ku mali xi va xi ri na nkoka ka vayingiseri na ku tiva tinsimu ta vona. A ni swi tivi ku loko swi ta ka makulelo va n'wina mi ri vambirhi, hi swihi leswi nga endla ku n'wina Mtilini na n'wina Khalanga mi fika mi ku hayi, leswi swo swi nga ni phushi? Ni vula ku ri sungula loko ma ha kula, hi kwihi la mi nga fika mi ku ya laha se na swi vona ku se ni ta va nqambi mina, na swi vona ku swa music i swilo leswi ni swi navelaka, i swilo leswi ni nga ta swi endla? So mahlamulelo ma kona excuse ku swi vula laha ma ta va ma ri malama ya hi nga ma sungulisa swona. 1 2. Ximbatini u tirha ximbati. Hi leswi ma vona, Manyangatsi, music a wu pfuka u ku ni lava ku endla music. So ku ri ku na swilo swin'wana lava endlaka music va swi tiva, ku na swilo swin'wana u twa ku ri na swona i lava ku swi byela vanhu. Nkarhi wun'wani a wu koti ku loko u nga yimisa tiko hinkwaro ku yima ni mi byele leswi, yima ni mi byele leswi, so u fanele u va byela hi swo karhi. Mina loko ni sungula ku endla music, a ni ri munhu luwa ku loko ni tshamini, vo tala loko va kha va interview-iwa ne va na ku vulavula rito rin'we ro ka ri nga ri rona ra ku ve ri me na ni yimbelela na ha ri tsongo, ni va ni lorha ni yimbelela, nkarhi wun'wana ve ri va a ni kuli nge ni yimbelela. A hi swona, Xikwembu a xi nge maki munhu. Sorry ku vula leswi, Xikwembu xi nge maki munhu a sungula ku yimbelela a ha ri tsongo. Swi nga tingeringeri n'wana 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 xikolweni a hi yimbele tinghoma to to hi rhwe mabece hi khe hi tlherisela ndzeni ka titlilasi ya ku dyondza hansi ka misinya hi khe hi yimbelela. Music a wu ti byeli ku ni endla music, ko va vanhu va sungulaka va ku va ta tolo hi ku twini kha yimbelela nghoma swimanimani leyi nga huma, hi ku twi kha yimbelela nghoma swimanimani, wa yimbelela wa nga endli swa wena, ivi hi nkarhi wolowo ku u hava swo nga endla swa wena na ku wa ha ri ntsongo. Ko fana na mina, loko ni sungula music a ni na swilembana swin'wana, ni sungula music na dyondza xikolo 2002, ni endla my first album lero a na ha ri tsongo, na ri n'wana wa xikolo, ni ri high school. So swilo leswiyani wo na fika endleleni swi endla nga ku loko porofeta swi sungula ku fika na wena endleleni, u tikuma u kha u endla music. Mina loko ni endla music, tinqambi to tala hi nkarhi wa kona a ku ri ta disco, a ku ri na va Peter Tinete, ku ri na va ya va Penipeni, va mani na va mani na va mani, mara ku tele disco. Ka Xitsonga munhu loyi a ni sungula ku loko ni twa music wa yena ni ku ni nga wu endla music a ku ri Xinghalana Abel Chauke ya before Timbhuri, ivi ku hela ku ta Matshwa Bermuda. Ni swi twa ku music wu cincile mana, a wa ha ri swilo leswiya swi tiva ku tlangiwa bass guitar, na yo bass guitar ya ku loko va hoxa yi va se yi hundzulukile, a ya ha ri yo leya tolovela. No ku no man, swi ri leswi na mina swona ni nga na ku vanhu loko va ni byela va ku loko u cinceta tinghoma ta Xinyororo ta mani ingaku a wu hupi na xin'we, u kota ku yimbelela swona, swi ri ni nga swi endla swilo leswi, mara ku nga ri hi ku swi endla ku na ku lava ku swi endla hi jealous kumbe ku swi endla hi ku swi mani mani a nge ni tluli. Ivi ni sungula ku gogozela swigogogwana swa swithinani, ni endla sweswiya van'wana na van'wana loko swi sungula swi hlonisa swin'wana na un'wana maroda ma huma kona, symptoms ta hambanile. Ni endla sweswiya, so a ni nga ngheni ngopfu in details hi mhaka ku un'wana na un'wana na masungulelo ma yena. Sweswi swi nga endla swo xa mbvata, sweswi xi mbvatana. Next. Okay, hayi na cancer man. Mina ni munhu loyi loko ni sungula swa music a ni rhandza gospel, tanihileswi ni nghenaka na kereke leya apostoli. A ni ri munhu wa ku rhandza ngopfu yimbelela kerekeni, laha swi nga fika laha ka ku loko ni ya kerekeni a ni rhwala tape liya ya tikhasete ya ku yi kota ku yi rhekhoda swilo leswi nga le ku endlekeni hi tape liya. So swi fike laha ni nga nghenela ngopfu leriya ra ku ni za ni swi vona ku ri no mana, ingaku swilo leswi swa koteka ku munhu a nga swi tlanga hi yexe a ka yimbelela. I remember a ku ri malembe lama ya vo 99, 1999, laha swi nga fika laha hi 2001 ni nga xava keyboard. Loko ni xava keyboard ni dyondza ku tlanga keyboard, ni ka ni yimbelela, ni kuma na band leyi a ni ri na a ni tirha na yona, va yimbelela, ni ka ni tlanga, ni ka ni suma sweswiya, laha ni nga fika laha hi 2004 ni nga ni ya rhekhoda album ya mina ya gospel. Right, ku yi tsema yi koma kwalaya, ka Xitsonga ni te ni ta kuceteliwa, a ni nga swi tivi ku ri ni ta nghena ka Xitsonga ni yimbelela ti-album ta Xitsonga, a swi nga ri kona loko na ha sungula emiehleketweni leswi. Laha a ni tlhele ni nga za ni kumana na nkulukumba loyi, ivi hi kotlana hi mavito, laha ni nga twa ku ku na Xindendefu. Ni ku mara Xindendefu ingaku vito leri yelana ra mina, mara swi nga ni teli ngopfu nhlokweni ku ri ni nga rhekhoda Xitsonga until ni sungula ku rhandza swinene na tinsimu ta Xitsonga. Loyi a endla ku ni rhandza tinsimu ta Xitsonga ku ri Peter Hlungwana. A ni swi rhandza ngopfu leswi a swi yimbelela na machayelo ya yena, ni swi twa nga ku ingaku ku nga va mina ni swi kotaka leswi a swi ndlisaka xiswona. So until ku za ku fikelela laha hi vuma 2017 ni nga va na mihleketo yaleyo ya ku hey. Loko ho ze hi hlangana na nkulumba hina a tsundzuka hi hlangane kun'wana laha hi nga tiyisisa mhaka ya hina aka Madyisa. Hi hlangana hi vulavula ku hey wena u teke vito ra mina ra Xindende. Wena u teke ra mina, loyi a ku u teke ra mina u susa fu. Se hi hlangana hi ndla hi ku no man hi fanele hi nghena studio hi ndla album swin'we ya Xindende na Xindendefu. Ku ri loko hi sala hi hlangana a se ni recordini album na misa un'wanyana va ku i Mavadleka. A ku ri Xindende na Mavadleka. Se hi laha ri nga sungula ku twakala ngopfu kona vito ra mina ra Xindende na yena nkulukumba loyi a ri twa ku ri ku na munhu loyi va nge Xindende. Ene mina Xindende loko ya hlangana le ka Madyisa se a se loyi a tiva vito ra mina na mina ni tiva vito ra yena ra le vuqambini. So hi laha hi nga endla agreement kona, mara loko hi twananini swi teke nkarhi ku hi tlhela hi hlangana futhi hi endla album until laha mihleketo ya hina kumbe ku navela ka hina ku nga humelela hi za hi nghena studio ka Mabevani hi record album ya yo ku sungula ya vumbirhi. Leyiwani album hi nge le ku yi recordeni sweswi yi nga hela yi nga ta huma ku nga ri khale. Ya vunharhu ya Xindende na Xindendefu. So askies hi mhaka ku na swi vona ku ni interview tindlopfu timbirhi. Yin'wana na yin'wanyana kahle kahle ni twa ku se ni le ku titsoneni ka mahungu hi mhaka ku xifuva swi tele ku un'wana na un'wanyana ku hi ku twisisa ka mina un'wana na un'wanyana u ta lava ku at least vanhu va twa hi yena. So na swi vona ku se swi ta confuse vanhu leswi ni swi endlaka. So sweswi ni ta focusa ka n'wina mi ri vambirhi. Mara vanhu na va tshembisa ku ni ta endla ya Xindende fu na Xindende independently. Mara leyi ni ta uploadisa sweswiwani ku ri ti-introduction ku va na ntorha ya ku ni ku twa ku Xindende fu u ta ku yini, ni ku twa ku Xindende u ta ku yini. So loko vanhu va va na vuxaka usually swi endliwa hi ku va ri na xo karhi lexi va ngo hi twisisana ngopfu hi xona. Se van'wina vambirhi before hi nghena studio mi hlangana ngopfu kwihi? Mi hlangana mi tlanga bolo kumbe mi tlanga makarati swin'we kumbe mi hlangana kwihi van'we vambirhi? Ni ku i xihi lexi mi nga ta ku lexiwani hambi ho ka hi nga ha ri ti-artist lexiwani ha ta hlangana kona? Hi ku yi tsemakanya ni nga lehisi ngopfu a ni. Mina na Khalanga hi vanghana lava vakulukumba ngopfu va ku ha swi kota ku foyinelana nkarhi wun'wana na wun'wana. Kumbe loko ni vona nga ka ni foyineriwi ne, loko ni foyina loko a hi ku a se nga se makala na or yo ku Jeff foyina yi ku la ka hina ma ngheni na. Sweswo swo taniyana swa ku ni ya ka bo Jeff, loko no ya bo Jeff ni le kwihi kwihi, yi ku ni le ku teni, ni le ku teni kwalaho. So hambi ku nga ri ngopfungopfu music ene ka minkarhi yo tala hi buli music. Hi fika hi tibulela swa vutomi. So i swilo leswi swi endlaku no loko hi fika exitudio ne hi va hi kha hi swi tiva ku okay tinghoma leti vutomi byi yime so hi fanele hi endla so music ku nga vi leswiya swo ku hlanganiwa hi mhaka ya music sweswo a hi ri ku hava rirhandzu. Swo tala ku loko lowun'wani u pfuka va ku voice ya yena madokodela va ku voice ya yena yi nge he humi swi ri ka ha ri vuxaka. So laha ku hava sweswo a bula masiku no na ni n'wi khome flu. Yi ta ku na medication ma swi ta mi tshama ni na medication ni ta yi kuma medication ma yi twisisa. So vuxaka a hi ku va mi hlanganisiwa hi leswi mi tirhaka swona hambi mi nga ri ku tirheni ka swo karhi lembe ri lehini be ku rhikhodiwa kan'we. Se swo tala ku ti ta hlamulana kwala a swi fanele ku nge xitutu ma yi twisisa. Yeah. So matirhelo ma n'wina loko mi nghena studio na ku twisisa ngopfungopfu hi vuenti bya album leyi mi nga ku yi endleni. I album ya vunharhu, xivutiso lexi a ni vutisi hi mhaka ku se mi endla ya vunharhu. Obviously loko ra mi hlanganisiwa hi music a yi ta yi nga fikanga na ka ya vunharhu. Swi loko na swin'wana leswi mi hlanganisaka. So loko mi endla tinsimu magiga kumbe loko mi vo manyangatsa namuntlha hi ngo ni fika ni ba block la. Ni ba block maybe ni ba block ni khidzamile mi endla ntsena ku van'wana va ba block va ba block va khidzame hi matsolo or mo tsala tinsimu kumbe ti fambisana na vutomi kumbe mi swi endlisa ku yini loko mi before mi nghena studio loko mi endla tinsimu ta n'wina? Okay, Loko hi endla tinsimu nkarhi wun'wanyani mata loko hi ku hi lava ku ya nghena studio wo fana mina ni pfe ni chuha ni ku hi ya yimbelela yini kwalaya hi ku a ku na lexi loko hi hlanga ezivavurini va ku mitileni va ku na loko hi hlanganini hi ri swin'we a hi bulabuli swa music. Ni za ni chuha ni ku hi ya yimbelela yena hambiloko ho hlangana ku hala hi fika ku a hi ya yimbelela risimu ra so. Swi fika swi ta kwala a studio swi fika nkama wun'wana mabevana a ku hi tlanga lero yini hi ku ho hi wena thintha tikunupu kwalano hi twa ku loko u thinta u khoma yini na yini loko wo za u khoma timbirhi tinharhu ngoma yi tata ivi swi suka kwalaya yi vha yi va yi sukini. A ku na ku hi ta na tinghoma mina ni ti na tinghoma na Xindendefo nga ti na tinghoma tinghoma yi fika yi suka kwala studio ti ve ti va ntsumi ene hayi ku a hi hlangani ha hlangana minkarhi yo tala hi tshama hi ti oxela nyama hi dya hi tsaka dyambu hinkwaro mara ku hana siku na rin'we ni tsundzukaku loko hi ri ku hungaseni hi tshamini hi nga za hi khochana ku ri a hi ya yimbelela risimu ra so ene hi yimbelela hi a ni ri lifestyle ku hanya ka vanhu ka vulavula na kona loko karhi famba wa vona vanhu ku va hanyisa ku yini sweswiya mi nga swi vula loko mo noka mi ri kona laha basop ya huma ngoma. So before nisona vanhu se va le ku tivutiseni ku hi mavoni khumbe vito leri ra Tsumi excuse ni kombe ku humanyana ni twa ku ni twi ku yo ri tatisa ni ku Tsumi se na ku twa ku yo byeriwa hi Xikwembu kumbe hi Bushiri na yona ri huma kwihi vito ra Tsumi? A ni tivi ku ni nga swi vekisa kwini mara ni ta ringeta ku swi vito ra Tsumi ne leswiya swa ku ni lo vuya ni ta cinca i ntiyiso ni endla album yin'wana ya Mazilela Xuma ya number 12 so ni foneriwa hi hosinyana yin'wana hi nga tolovelana ku hi mpfu swilo sweswi vulavulaka la ngomeni vi le ku bananeni ni nge wo profeta kahlekahle wo Tsumi ni hundza ka swona ni nga swi teki enhlokweni ni nga va ni byeliwe vanhu vo ringana 50 something lowu nga tlanga na vona un'wana na un'wana u vulavula swa yena ku wa ta xitori lexi ya ka xi yimbelela lexi humelele din'wana dya munghana wa mina dya hala no chayisa swa wena a holova hi mhaka ku titwa ingaku hi ni ku byele xitori lexi so ni hela loko ni tshamile ivi ni sungula ku yimbelela ngoma yin'wana ya ku ni Tsumi ya vunanga ivi loko ni ku ni Tsumi ya vunanga ni ku no before un'wana a rhanga ti vito ra Tsumi ne i mina ni rhanga ti vito ra Tsumi phela ku endla nghoma hi Manyangaza mi nga endla nghoma ngo sweswi mi loko ni yingisela twa ti-ideas tin'wana a henhla ka yona leyi approve ku sukusela laha yi va nghoma yin'wana ni ku va na improvement ehenhla ka nghoma yin'wana so hi leswi swi nga endla ku loko ni tshame ni ku ha un'wana swi endla ka Manyangatsa ku hi Tsumi Manyangatsa endla album it's either mina ni rhanga ni ku hi mi Tsumi Xindendefo mi ni faka Tsumi Xindendefo ene vanhu va le ku ri rhandzeni leriya ra ku Xindendefo Witness Mtileni a swa ha ri kona se i Tsumi Xindendefo. So xin'wana lexi a ni lava ku vutisa xona ni twa nga ku swi na nkoka ngopfu music wa Xitsonga swirhalanganyi leswi mi hlanganaka na swona mi kha mi endla music loko a hi swi cele ko va ku i ntiyiso obviously loko mi endla music ku na swirhalanganyi ni swona va lexi Xichangani xo basa swin'wana swirhalanganyi mi kuma ku i studio swin'wana swirhalanganyi mi kuma ku vanhu lava mi tirhaka na vona munhu album exikarhi a ku a na ha tlangi mina na ha ti a kumbexani swi swa ti-voice ta mina kumbe swo fana na sweswo no kombisa hi leswi n'wanyana mi kuma ku swa humelela ka van'wana so hi swihi swirhalanganyi leswi n'wina mi hlanganaka na swona ka music wa Xitsonga mi ngo leswi swi na nkoka ku hi swi vula ku leswi hi swin'wana swa leswi swi nga swirhalanganyi minkarhi yin'wana swi nga endla ku hi loloha a ni vuli kumbe swi nga mi loloheli mara ku va ku ri swilo leswi maybe swi va ku swi ri swirhalanganyi. Ya ko va ku ni vona nga ku hina na Mtileni ha ri na lucky a hi se za hi hlangana na swirhalanganyi. Leswi mi vulavulaka hi swona, mara ku ri ku ha swi vona leswi vanhu vo tala va hlanganaka na swona. Nkarhi wun'wana na hina hi va hi swi hleketa ku ri swilo leswi loko ho famba hi ndlela leyi hi nga tshuka hi hlangana na leswi van'wana va hlanganaka na swona, kambe ha papalata ku hlangana na swona hikwalaho ka maendlelo ma hina na matirhelo ma hina. I ku xikulukumba ngopfu i ku loko mo tshuka mi endle music mi nga plananga ku mi ya famba hi ndlela yini, mi ta tshuka mi hlangana na swirhalanganyi leswi mi vulavulaka hi swona, ivi loko mi hlangana na swona swi va swirhalanganyi ka van'wina. But loko mo va mi ya mi hleketa ku ri loko no famba hi ndlela leyi ni nga hlangana na xo karhi, loko ni hlangana na xo karhi ni fanele ni xi papalata hi ndlela yo karhi, so mi ta kuma ndlela ya n'wina mi va mi yi fambe kahle mi nga ri na xirhalanganyi. That is why no ku hi na luck hi ku a hi tshama hi hlangana na swirhalanganyi leswi swi hi tikelaka laha hi nga fikelelaka leswaku hi ku ya tshika. Hi ku xo sungula mhoni ku ha hlangana na swona swa ku music wa hina a wa ha xaviwi, wo rhayitiwa, mara loko hi rhikhoda hi va hi karhi hi swi tiva ku ri music a wa ha xaviwi masiku lama, vanhu vo endla leswiya swa ti-copyright, va ti xavela, va ti sendelana vanhu hi ndlela yaliya. So i ku a hi ntiyisweni ku loko munhu a humesa mali a rhikhoda, u va a ka a lava ku vuyeriwa ntiyisweni wa mhaka, ku loko no vuyeriwile ni ta kota ku tlhela ni rhikhoda na lembe leri taka. Munhu a nga ku no fambisa nyiko ku yi famba ya vanhwini, mara the fact i ku business this thing. Yeah, so ha hlangana na tona ti-challenge ta business, mara hi ku loko hi sungula hi va hi karhi hi swi tiva ku hi ta hlangana na swilo swo karhi, hi swi twa swi nga ha ri swirhalanganyi ka hina, hi twa ku ri swilo swo toloveleka leswi hi fanele ku hi hanya hi swona. Ene xa vumbirhi i ku twanana na ku hloniphana, ku nga vi na loyi a ti kurisaka ku va mi tirha mi ri vambirhi, swi endla ku swilo swi olova. A ku na loyi a nge a loko ni nga ri kona mina a nge endli nchumu. Hi ha hloniphana swinene, ene nhlonipho lowu ni wu kumaka ka nkulukumba loyi, mina ni vurini no ku ri mina ni sungule ku gospel, ene nkulukumba loyi Xitsonga. Sweswiwani hi vulavula hi album ya Xitsonga, but a nga tikombisi ku ri yena hi yena a nga basic ka Xitsonga swinene ku tlula mina. Mara loko ya ntiyisweni mina hi nexe na swi vona ku ri loko ni nga ri na yena ni nge rhikhodi Xitsonga, mara yena loko a nga ri na mina wa rhikhoda Xitsonga. Eze na sweswi a ri na album ya yena ya Xitsonga leyi vitaniwaku Ntsomi Xindendefu, na ti-album ta yena. So but loko hi ka hi tirha album leyi ya mina ya na yena, a nga tikombi ku ri hi yena a ka these things a nga kota ku endla swilo hinkwaswo. Wa vula ku ri okay, bo Jeff, a hi tirheni laha, a hi endleni leswi, ha kombisana hinkwerhu loko swi ri so hi nga swi endlisa ku yini, loko swi ri so hi nga swi endlisa ku yini. And hi karhi hi include na munhu wo fana na producer ya hina Mabevana, wa pfuna swinene aka hina. Loko hi karhi hi tirha album, hi tirha ingaku i album ya vanhu vanharhu, ku ri ya Xindende na Xindendefu, mara swi tikomba ingaku ya Xindende na Xindendefu na Mabevana, leswi a hi pfunisaka xiswona. So hi swona swi endlaka ku ri swirhalanganyi ka hina swi va easy, hi ku swo tala vanhu va dlayiwa hi makatla mani. Hi swona swi endlaku swirhalanganyi. Munhu a fika a ku, "Oh, mina loko nga ri mina ku hava lexi nga endlekaku, ni nga endla ni ri nexe, hi ku mina swi kota ku endla ni ri nexe, hambi ku ri na mali ni na yona mali." Se swi fika kwalaha swi endla swirhalanganyi, mi kuma ku ri un'wana i famba hi liya ndlela, un'wana a famba hi liya ndlela, hikwalaho ka makatla lama vanhu va ri na wona. So xicele one side. So interview leyi hi endlela ku na lava va nga ta sungula ku mi tiva namuntlha va va na reason yo mi fanele ya twa ku vayisa lava. Kasi vo chayini vo ti vulavulela so. Munhu a vona ku navela ku vesa lava ti vulavulela lava titshembile kasi vo endla yini. So tinsimu ta n'wina loko mi ti endla mi va kha mi languse ku mi ti endlela vo mani, because a ni New Zealand xona loko n'wina hi xindendefu mi khome mic laha, loko mi kha mi yimbelela ma swi tiva ku ku na vanhu miehleketweni, ku nga ri munhu wo karhi mara ku ri group, ku leri loko ni ri yimbelela group ya vanhu tsongo va ta fika va ri twisisa ri tlhela ri va tsakisa. So music wa n'wina mi endlela vo mani kahle kahle? Kahle kahle loko hi ri ku endleni ka music ane hi endlela swi le ndzeni ka ti-brackets, hi endlela loyi a nga munhu laha nge le ku hanyela hi femula ku a vitaniwaku munhu, munhu wa ta munhu wu va wu kongomi ka yena. Hi nge vuli ku hi endlela youth or hi endlela vantshwa or hi endlela vatswatsi or vabuti or vamani, ku tinghoma ti na ku hambana. Ku na nghoma leswi khale a ku ri na xitayele xexo xa ku leyiwani loko yi endliwa leyi ya rhandziwa hi vanhu va le tithavheni, leyi ya rhandzisa a ka ha swa ha ri kona sweswi. Emhakeni ya ku mi endla nghoma leyi a hi nge sweswi ni lava nghoma yo yimbeleriwa hi munhu wa xisati, a yi yimbelela ya fika yi tsakisa vavasati ntsena, hi leswi a swi ri swo khale. Mara sweswi yi tsakisa na vavanuna, munhu a ri tirhowoteli ra ka dya mapata ka yimbelela nghoma ya voice, yi yimbeleriwa hi voice a yi a ta ka a landzelela a ri n'wanuna. So ku endla lexi nga ximunhuhata munhu vo ngo munhu xi famba ku milenge mbirhi va ku lexi ya munhu, music va kha yi endlela vona. So loko mi kha mi endla music mi twa nga ku vanhu va music wa Xitsonga va rhandza music wa Xitsonga va rhandza ngopfu munhu la taku na swilo swintshwa. Hi swihi swintshwa leswi mi twaku nga ku leswi swi na hina ntsena, leswi a swi endliwi lomu kun'wana, i swa xindende na xindendefu? Hi yihi signature ya n'wina? A ni signature hi signature hi mhaka ku hambi mu ngo mi tsala hi tsala B laha misaveni hinkwenu, ma ti B ku hava na B na yin'we, loko ho E hi ti-handwriting ti nge fani, ti B kwihi laha misaveni ti nge fiki ti kotlana yi va B yin'we. So what's your signature hi von'wini? Hi xihi lexi mi ngo lexi xi na hina ntsena lexi? Okay, i ku loko u endla music swo sungula u va u langutisa swilo sweswo ku ni fanele ni endla journey ya mina leyi yi nga ta koka vanhu rinoko ku va kota ku yingisela music wa mina, hi ku music wa Xitsonga wu tele sweswi swinene. Ene loko ho ya hi ku ciselela wun'wanyani swi nga endla ku hinkwerhu hi chaya xilo xin'we, swi heta swi endla ku vanhu va nga ha tekeli vanhu van'wana enhlokweni, va tekela munhu wun'we, hi ku hinkwerhu hi va hi landzelela kwalaya ka luya a nga famba kona. So hina loko hi nghena studio ku sungula hi langutisa ku ri okay, loko hi endla risimu ro sungula hi va hi langutisa ku ri risimu leri hi ri endlaka, xo sungula na swichayachayani swa rona swi nga vi swi fana na swa wun'wanyana. Hi make sure ku ri ha vula na le ka producer leyi producer ku ri okay, hi lava ku u chaya swilo swo yelana na leswi na leswi, u swi hlanganisa na leswi na leswi. A hi nge example hi nga vula ku ri okay, hi kombela ku ri u teka disco u yi hlanganisa na house na mapiano, u kha u ba hi kick ya Xichangani, no komba example hi ndlela yaleyo. So hi swona swin'wanyana leswi swi kotaka ku va swi hi pfuna ka music wa hina ku ri wu nga wu va na platform ya wona, wu nga fani na van'wanyana. Loko mo yingisela tinsimu ta hina hinkwato leti ti nga ta xindende na xindendefu a ti fani, ku fana especially ka album leyi nga yi endla sweswi, yi na tinsimu to tala to hambana. Rin'wanyani mi ta ri twa i risimu ra marhandzo, rin'wanyani i risimu leri loko mi ri yingisela mi nga twi nga ku na disco la xikarhi, mara ku nga ri na disco, ku ri na Xitsonga. So mi kota ku twa ku ri ku na ku hambana aka leswi swi endlaku na leswi swi endliwaka hi van'wana. Loko hi fika hi fiki hi ku hi kombela u hi tlangela ti-beat ta ku fana na ta Matswa Bermuda, loko wo fika hi byela producer sweswo, yi no tlanga tetiya ta Matswa Bermuda ya. So before ni ya ka swivutiso swa mina leswi a swi rhandzaka ngopfu, ni kombela hi hlamula leyi ta va yi ri yo hetelela ka leswi. Swa serious se na ku ya ka leswa swa mina leswi va ni rhandzelaka swona. Leswi a swa mina wa swi tiva ni xo va tsaki ngo na munhu a nga khoma foni sweswi a nga le ku voneni u ta fika ku ya se ti la ku sungula manyangazi hi leti yi tiva ku dyona. So ka ti-album ka album ya n'wina leyi taka hi rihi hi tihi tinsimu timbirhi kumbe tinharhu leti mi twaku ngaku leti letiwani swo boha leti so a ni obvious se va ta yingisela vanhu va swi voneni na laha hi tihi leti mi ngo obvious laha hi beni laha and plus mi hlamusela ku why mi twa ingaku mi beni. A ni nge tiyisisi ngopfu laha ko ba emhakeni ya ku hina loko hi nghena studio hi nghenela ku endla music switsundzuxo swibumabumelo hi ku ya hi vutomi hi ku angarhela. So ka leswiya swi fana na bibele vo to vula ku he mfundhisi ti chumayela ngoma re vhesi yeleyo yi chumayeriwa ku mfundhisi wun'wana ka kereke yin'wana mara va ta ku luya u chumayela ngoma re vhesi yin'we. Loko munhu a ti nyiketele ku la ta yingisela xilo u xi yingisela hi vurhonwani hambi xi nga paparhutiwangi leswi a paparhutisiwa xiswona. So ka album leyi ti hlayini tinghoma ti hlayini tin'wani producer yo za yi ku hayi a ni mi te ku fanele ku va na khume na ivi hi ku a swi chayini leriya ra ku a ti fana ta anamini ku fana na ku na tinghoma to fana na Vatikuzi ku fana na tinghoma ta va Papahulu ti hlayini ka Papahulu hi featuring leriya kona Gayagayi yi leriya ka sivara Gayagayi leriyani a ri se va na vito sweswi mara ri kona vito ra kona ti hlayile tinghoma ta kahle layani ti hlayi ta kahle letiya ta ku loko munhu a fika a ti yingisela a nga fikaka eyi mina ni tsakisiwa ngopfu hi loko u fanele ekerekeni ni ku mfundhisi a nga chumayela vanhu va tshamisekile loko a chumayela bongoloko va ku ku komba ku vele ku ri dyiwe rito. So i tinghoma leti ta ku loko yi ke yi chaya laha nge vo vula swimanimani ku ri ka khotiwa i nge vo vula swimani ma swi twa van'wina vo ka va nga yingisi va ka va vula ni tsakisiwa hi sweswiya ka hi mina phela ku se ni ri ka YouTube ni vula xi ni vo la vo Jeff ni ku a dye beef ku dye beef va kha va yimbelela ni tsakisiwa hi leswo loko that's why ni exikolweni loko munhu a tsala le henhla ku class work or a tsala ku xitoloveto hi Xitsonga loko mo wa feyila va fika ku zero u tsale swona ku ri hava khwatahato underline line luwa u fika ku vekiwa hi rhula munhu a ku swi na nkoka ngopfu swilo leswiya that's why loko ku rito sweswiwani hi khota hi ku a ti nga hembi swimanimani i ri khotiwile kusuka ka munhu luya hi leswi masiku lama va swi tirhisa ku loko mo langutisa ka switatasi swo tala swa ti-WhatsApp va na ku vekela swilo swo karhi swi tseniwe ti-genius leswi va na ku vekela swimesejana swo karhi swi nga tsariwa ti-quote letiya hi laha hi ngo fika hi Xitsonga ve ri ku khota ku marito lama hi makhota ma nga ma suka ku ti-quote letiya swi na nkoka ngopfu swilo leswiya se swi fana na loko ku endliwa nghoma loko nghoma yi endliwa yi fika ka yi chayisiwa munhu makhelwani a kwata a ku hayi a wu chayisela mina yi nge ka no makhelwani u tiva swidyoho u tiva swidyoho swakwe lero ra ku nghoma leyi a yi endliwaki hi loyi a nge le ku chayiseni u ya hlangana na yi endliwe hi van'wana a va n'wi tivi n'wi tivi ni tsakisiwa hi sweswo ka tinghoma. So swa ti-bookings na swin'wana na swin'wana ta swi lava so ni kombela ku a se hi bula swa mina ya mi tsakisa beef kumbe a yi mi tsakisi ana ina kumbe e-e se vulavula mina laha a ka ha tirhi Mjefa na Ndendi laha ina kumbe e-e hayi beef. So swa ni hlekisanyana se loko ri beef a yi mi mina ku na lava kumbe ku swi fikisa sweswo ni ku lava la ku mention ku na lava beef yi nga va keep relevant for more than 10 years lava nga tshama minon'wini ya vanhu ku nga ri timhaka to va endla vunanga bya kahle mara ku ri beef mara yi va keep 10 years plus ku ri timhaka to beef vanhu va kha va yimisa loko a ti ta hlamula mali ti ta hlamula mali so tanihi homo mabindzu mi te music it's business so loko ku ri beef yi na profit mi ri xa vuya futhi xivutiso beef yi kahle kumbe e-e. Endzhaku ka leswi se ni nga swi hlamusela ehenhleni, se mi hlamula ehenhla ka leswi mina se ni nga swi hlamusela ku Beef a yi kahle. Ya, beef a yi kahle hi mhaka ya yini na? Se yi heta yi dlaya vunanga bya Xitsonga. Hi ku loko sweswi ni fanele ni endla beef, a na ha yimbeleli ku komba vanhu ndlela. Phela loko hi yingisela vunanga bya Xitsonga, loko ha ha kula a ku ri leswiya swa ku swi tshinya mindyangu na ku komba vutomi ku vutomi byi fambisa ku yini, na ku komba ku tshinya. I tshinyiwa kwalaya ku leswi na leswi a swi lunghangi, why u endla leswi hi ndlela liya. A ku ri ku vulavula na rixaka, tinsimu ta Xitsonga a ku ri ku vulavula na rixaka. Se sweswi loko ho hi ya ka beef, ku ta va ku nga ha ri ku vulavula na rixaka, ku va ku ri ku rhuketela n'wina, hi ku ni ta fanele ni langutisa vutomi bya n'wina leswi n'we mi hanyisaka swona. Loko ku ri mi tsemeke nenge, ni fanele ni yimbelela hi n'we ku mi tsemeke nenge hi mhaka ya ku a mi ya ku yiveni ka ximanimani. So ku va ku ri nhlamba hi ku angarhela. Beef ku va ku ri ku rhuketelana, a ka ha ri ku kombisa na ku tshinya. Loko ho vutisa xivutiso xin'we ehenhla ka leswi mi nga swi vutisa, hi ku okay, hi ku ya hi n'wina beef yi dyondzisa yini vanhu, ku hala lexi mi nga ta ni byela xona? Se mi hlula minawu ya mina mos, se mi interview interview a swi pfumeleli la hi le ka mina la. La hi le ka Manyangadzi, na vutisa mahlamulo a hi ngo ni xivutiso lexi a hi ngo mini na beef na munhu, hi ngo n'wina ma swi tiva ku n'wina mo mini na beef na mani, ivi mi rhamba xindendefu, xindendefu ko a hi ngo loyi ni nga na beef na yena, ivi ku n'wanunakulu na madilebu mo gwanya yini, ivi swi ya khumba munhu, ku ve yo yi nghene studio kha yi nga swi tivi, ivi se swi ya ende plus munhu luya swi fikaka ka yena a nga ha la ku tiva ku a studio ya mi bula yini or yini, hi mhaka ku ye u twi leswiwani, hi mhaka ku xindendefu yo nghenelela. Mahlelelo ni swi vulaka, a hi ngo n'wi mina beef na mina. Twisisa? Mina beef na Manyangadzi, mi ri na beef na Manyangadzi, ivi se mi endla risimu mo ku a mi endleli mina, ivi se xindendefu yi ta hi swin'wana na yena yi fika ku yi loko yi ku yi swi endla nga ku se mi vula mina, swi vula ku mi ma na hala ku yingisela phela, hi mhaka ku mi ni twisiwe ku vava. A na ha yingiseli wa studio he a hi nga swi tivi i yini yini na swin'wana na swin'wanyana. Hi ku komisa, so hi swi avoida njhani Ni sweswo? humele ni famba lembe rin'wana ne ni nga ta ka ni nga kumexini. Ni hume ni famba endzhaku ka sweswo ni ya twa beef yin'wana yikulukumba ngopfu. Yi sukile futhi, ni swi twa ku yi suke kahle kahle. Tindhawu timbirhi ni nga huma ni famba, ni tele ku ni huma ni fike, loko ni fika xitudio ni kuma ku le ku tirhiweni, ni mane na cheka mutirhi loyi a tirha na vona. Loko ni fika va ka wa nghena la, ma yi twisisa, ni ku ha ni nge ngheni la ku rhanga ni twa nghoma. Ku a loko la ku rhanga ni twa nghoma, loko ni ta vuya mundzuku ni sendeleni nghoma ni ya yi twa. Va ale sweswo, va kasi va sala va la ta endla swi va endlaka swona. Loko se ni ya ni ya yi twa yi humile, ni titwa ni ri wa lucky. E ma yi twisisa na kun'wani leswi swa ku mi foneriwa ku a se hi busy tani, loko ni fika ni swi twa ni ku no ku hala ni nge loyi. Loko ya huma ni swi twa ku heyi a ni ta ni ngheni a xikatsani xo va xi nga ri kahle. So hina ni nga vula so, hina tiqambi ne a hi tshikeni ku xavisa tin'wani ta tiqambi. Like sweswi ni fonela n'wina ni ku tana, hi ku tiva ku Manyangadzi yi nga ku good ya hala ku tlhavetela mita, ivi ni fika ni ku hayi Manyangadzi nghena, mi fika mi nga vutisi na n'wina ku hamisa leswi ngete tlhavetela mi tlhavetela mi tlhavetela, a mi swi tivi ku tlhaveteriwa mani. Mina nghoma ni yi twa ya ha sunga masungulweni, ta mi byela ni ku ximunhu wa ta lexi mi xi mbarisa lexi, mi xi mbarisa tinguvu, ximunhu wa ta lexi a xi cini lexi, ene n'wi mi lava ku xi cina, ene sweswi mundzuku swi ta endlisa problem. Why hi nga jampi yale ngoma, hi ta vuya ka yona siku rin'wana. So hi ku angarhela, beef a yi kahle, ni ku papalata swa ku mi tikuma se mi ri milon'wini ya vanhu, mi khe mi holova na vanhu van'wana. Ni holovani hi swa n'wina ka album ya n'wina, hayi mi holova ku ri ku dlayisiwa hi ku ya fika. Mi ringa mi ya kombe chukele ka vamakhelwani, vatsoniwa vamakhelwani va te ku a chukele mi huma na rona, va byona ku hi luya nge te hi nga n'wi nyiki lowa. So beef kahle kahle ne a yi kahle, ene ku hava nghoma yo ka yi nga fiki yi khumba vutomi bya munhu. Yo nga fiki yi khumba ntlhambi yo karhi. Hayi ntlhambi yo karhi, hi nge vulavuli ngopfu ka tinqambi emhakeni ya ku Hayi, loko ya I think ta yi question yin'wana, ta yi so question yin'wana, Nghwanyana, ta yi swi tivi ku na swi tiva ku na management ya ti-artist swi endleni or ku no swi avoid mhaka ku nga mention mavito ma vanhu. So ni kombela vo n'wina lava 555, lava 5 wa ti-producer leti mi ngo a hi ngo mi lava ku endla album yo hetelela, a hi ngo mi nyikiwe ku hi December mafa, hi muteli, a hi ngo hi December mafa, mi fanele mi langa vanhu va 5 va ti-producer. Va va 5. Ka album ya n'wina mi tlhela mi langa 5 va tinqambi, mi ngo mi nga nghena na vona studio lava hi endla album ya n'wina yo hetelela na n'wina. Swi tani i question yo hetelela, then mi ta va nyika ti-details ku loko va mi need in terms of the bookings kumbe ku tsaleriwa tinsimu, because ni vone buku yin'wanyani laha yin'wanyani yi hlayiwa ku nga ku a yi tsariwangi, so munhu loko u hlaya buku ma wu kremini, u ta vona ku u hlaya hlantswa marito muyiso loyi, mara loko yimbeleleni loko hayi n'wanya leyo na siku leri a ni nga fika ni mi kuma mi ri lawani, ni swi ku mitswalo swi swo tala, mara mi loko swi yimbeleli loko a hi nge swi hlayi fast hi ndlela leyi. Swi va swi ri ku hlayiwa. A swi lava ku leha henhla ka ya mina, a ni tshami laha ni ku hayi hi mbilu, ni ku hayi ku hava kona nga hlaya swilo leswi. Swi va swi ri ku hlayiweni. Ni ku ha fast nyana. Ku ri ku tsala no swi vulavula ne, ku tsala swi tele mhaka ku page leyi yitsongo ku ya hala, se swi endlaka ku swi tele, mara swi loko a yo pfulapfula ti-page ya a heta vulavula ku swi tele. Mo ni vuya ka liya hi ku hi kahlulanyana ne, a ni tshembi ku loko vo sweswi vo fika va ni pfuxa va ku wa famba hi na 6 nampundzu wa 5 loko ya vatsumi, suka u endle ti-album, u nga ha va na nkarhi lowo ku ni ta ku mbirhi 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 mbirhi, hambi ni vo n'hweti leyi taka. Loko hi vulavula hi ti-producer ku ni nga langa va mani, ma ta ku swi nga Kumbe mi tlhela mi ri hlamusela ku ya hi ku twisisa ka n'we rito ra mina, rito rero ri holovisa ngopfu. A ri holovisi. Ra producer swi ka music wa Xitsonga ne swi na ku kanganyisa nyana vana, a swa ha twisise ku producer Ya, na muyimbeleri. Yini? Phela ku na muyimbeleri, ku na muchayi, ku na producer. Na ku twisisa ka n'we. Okay, loko hi sungula music khale wa khale, producer a ku nga ri leswiya swa ku veri lowu wa yimbelela kumbe a nga yimbeleli kumbe wa chaya. A nga ri sound engineer. A ku nga sound engineer, mi nga tlhaveteli nchumu. A swi nga vuli ku loko mi chaya keyboard same producer. Producer khale a ku ri leswa swa ku ku na munhu wo fana na n'wina Manyangatsi, loko ku ri ku A wo fana na mina. Loko no kombisa, loko ku ri ku tirhiweni, i fika a tshama la mi le ku tirheni, mi yimbelela, mi heta, mi le ku yimbeleni ku no la a hi lunghiseni la na la na, a nga chayi munhu yaloye, ku ri u twa leswi a swi twaka, a va a mi byela ku lunghisa na na lana. So hina hala ka xigaza hi nga ku loko sweswi ni chaya keyboard, ni va na studio kumbe ni kota ku yimbelela, ni producer. Ene producer i munhu loyi a kotaka ku i muhumelerisi Xitsonga, i munhu loyi a kotaka ku swilo leswi ku swi nga fiki vanhu, swi nga humeleli vanhwini swi ri so, a swi humeleli vanhwini swi ri so, ivi mi hela mi twisisa ku swilo swa misa lowu vulavula kahle. Kahle kahle ku na ku edita ndzeni ka swona, ku va ku editiwa marito mo karhi, eya, ma yi twisisa. So hi leyi hi vulavula hi producer. So masiku lawa a swa ha ri ko sweswo, loko no va na xikhompyutara xa mina lexi va nga hi xavela xi exikolweni or xa le kwini, ku ya se va producer. Loko that's why ni vulavula leswi, na ta vuyela ka 5 wa ti-producer. Na 5 wa ti-producer na 5 wa ti-vocalist. Good. Ku ri laha a swi bohi ku mi fonela munhu lava n'wi mi tsakelaka ku Ni vula swona. Hambi u lovile munhu wa ku hambi u A ni na nkingha. swin'wana na A ni na mo vula vanhu lava A ni na nkingha na sweswo, ka mina 5 yi tele ngopfu. A ni a yi tela ngopfu minawu ya mina. Ka mina 5 yi tele ngopfu. Hayi, Ni nge vula minawu ya mani, ni na 5. Master, ka mina 5 ani. A xikolweni loko va ku 5 marks 5, swi loko mi ta feyila ke loko mi loko ri mi tele Ka mina 5 yi tele ngopfu. Ni vula leswi mhaka leswi, mina loko ni sungula music ani, a ni lava ku nghena hi 50% kumbe hi 100% ya ku yimbelela ntsena, ni nga chayi, ku va na muchayi. Ku va na producer, ma yi twisisa? So swi fika kwa vuton'wini, mhaka ku munhu wa hlangana na ti-challenges, ni dyondza no tlanga. Sweswo hi ta swi vulavula. Na ta mi fikisela la ka, na ta mi fikisela la ka Swona sweswo na swi tiva. Na ta mi fikisela la ka 5. Ka mina 5 yi tele ngopfu, ma yi twisisa? Yi tele ngopfu ku ni nga fika ni ku loko no kuma swimanimani, ni kuma swimanimani, ni kuma swimanimani, ni nga va kahle ngopfu. Yi va yi tele ngopfu na vahlaveri ni va tele ngopfu. Sweswi swi endla ku loko mi hlava, mi ku mani na mani na mani na mani, mi kuma mi tshama mi tirha na vona, mara se mi le ku va mexile sweswi, why mi nga va teki sweswi mi tirha na vona? Mikhomi a ni lava ku vula swona, a ni lava swona ku why mi nga va landi sweswi vanhu va laha yi hlayeni tsotsi leyi. Hi ku why nga va landi sweswi mi tirha na vona, kumbe ku boha ribye rero sweswi va hanya? Ya lava endla swona na question yeleyo ya vuya kwalaho. So a ni hlayeleni valavo va n'wina ke mi ngo loko no loko endla album yo hetelela, ni kha ni swi tiva ku hi December. Ha, mabeva. Mabeva. Na mina. Na n'wina mi hetini. A ni mbala leti producer. Ivi then the vocalist ke, lava nga mi pfunaka in terms ya ku suka? Oh, ku na Khalanga. Khalanga. Ku na Rihanna. A mi vuli hi mhaka yi kwala. Ku na Rihanna, ku na N'wa Xigombe. A mi vuli ku yi kona Khalanga yi nga Ah, kona. Khalanga. Va Khalanga va tele, va Va Khalanga va tele. Loko na Khalanga, wa mi nga ku Khalanga ba? Ni voni yi smile, ni byela ku vuriwa yona. Wa mi nga vuli ku okay, yi nga smile ni nga vuli, wa mi nga ku Smile a hlekisa hi ku Khalanga, ku va Khalanga vanyingi. Na tangu yi kona, yi tsala Khalanga. Va Khalanga va tele, ku na Khalanga. A ni mi voni kombe loko ku na Khalanga. Kuna Khalanga. Yeah, Kuna Jefani. Ku na Kulani N'wa Xigombe. Yeah. Moni yima kwala. Hi lava ni tirhaka na vona. Alright. Se yi va n'wina a ni se swa ka Mitilini swi nga ngheni ka Baloyi. Hi laha 5 ka Baloyi, ayi no yi tshika na hi ya ka hina lewa. Ku lava ka ntlhanu. Lava ka ntlhanu ntlhanu. Mataku. Se hi ta hi switori swa ka Mitilini. Ah, ni ku ta swa ka Mitilini. Ni ta swa mina. Swa ka Khalanga. Ah, ni ta swa ka Khalanga. Rose. I ku loko hi xi ku ya hi ku kongoma xivutiso lexi mi nga xi vutisa, ni swi twini ku ri ya a ti juvela nhloko ya mpandla loko mi va vutisini Mitilini laya. So but loko hi ku ya hi mina, i ntiyiso, loko hi vulavula hi ti-producer, hi vulavula hi vanhu lava kotaka ku humelerisa music, and loko u ya nghena studio u kha u swi tiva swilo leswi u swi lavaka, doesn't matter ku munhu loyi u i miyini, i mulungu, i muzulu, i muchangani or i mpedi or what, i mvenda or whatever, i ta ku recorda because of wa swi tiva swilo leswi u swi lavaka, wa swi kota ku ti producer. Loko i ka swi tivi swilo leswi i swi lavaka, ku fana na ti-sound, u nga tivi ku ri loko ni ya yimbelela tinghoma ta mina ni lava ti tirhisa ti-sound to karhi, which means i fanele ya lava munhu loyi va n'wi vitanaka producer, a tivaka ti-sound, a tivaka ku loko u nghene off beat u nghena njhani, loko i ri ka right beat hi loko u te yini, loko u ri ka key hi loko u te yini, loko u nga ri ka key hi loko u te yini. I munhu loyi a swi tivaka, a hi munhu loyi a tlangaka. Va kona vanhu lava va kotaka ku tlanga na ku rhekhoda va kha va tlhela va tiva na ku producer, vo fana na vo Mabevani. I vanhu lava swi kotaka ku producer va tlhela va kota ku engineer. So hi ku kongoma mina, ni nga ha vuyelela kwalaya ka ku munhu loyi number 1 ni rhandzaka ku tirhisa yena na ku sukisela emasunguleni i Mabevani. I Mabevani loyi un'wanyani a ni swi lavini ku va ni tirhe na yena, u lo heta a hundza emisaveni, i Mambawulele. And then loyi un'wanyana ni tirhaka na yena na sweswi a producer i Xindendefu. Ba yo yi ti hlayela ka ti producer. A yi ti hlayi, hi ku na sweswi yi produce album ya mina ya gospel, yo yi nga yi produce, yi tlhela yi engineer. A ku nga ri na producer un'wanyana handle ka yona na ku engineer un'wanyana handle ka yona. So i vanhu lava ni tivaka ku ri or ma na ri ka ti-producer ka ti-producer. Nte 5 5 ka khalanga. Okay, un'wanyana loyi ni nga ta ka ni nga n'wi siyi i DJ Number, hi ku u tirhini ka ti-album ta mina tin'wanyana na eze mi swi khumbile nyana switsongo swa ku ma swi tiva ku ni manager ti-artist. Swa Supermax. Yeah, so no lava ku swi nghenisa kahle hi ku wa na swi kota ku n'wi vitana ka ti-artist tin'wanyana leti ni lavaka ku ti recorda a studio xa mina, no ku ri okay, ni kombela u ta, ni lava voko ri ra wena. So na yena ni nga n'wi katsa kwalaya, a va number 4, and then ku xota wun'we. Xota nte 5. Oh, munhu hoxa Themba Xigombe. Hey, swi ta tsaka ja general. U ta smile smile wa ko siku ra kona loko ya vona interview. Na kepe ya reno. Fikile ka 5, ni kondelerini. Hey, smile wa Swa tika ngopfu chuza ti-producer. Se ti-vocalist ta 5. Ti-vocalist ta 5, i Kulani N'wa Xigombe. Xigombe. I vanhu lava se already ni nga tirha na vona, ene ni swi rhandza, ni nga swi rhandziki ku ni nga tirha ti-album va nga ri kona. A hi vanhu lava ni navelaka ku tirha na vona, vanhu lava ni nga tirha na vona. Ni tirhaka na vona. I ni tirhaka na vona. Un'wanyani i Sandlen. Sandlen, un'wanyani i Man Egi, i Man Flow. Manegi man. Man Agnes Baloyi, kata Elias Baloyi. Un'wanyani A hleketa mabedle. Ka sweswo, hambiloko mo laha 10 ni nga mi nyika. Un'wanyani i Man Flow. Man Flow. Un'wanyani i Man Flow, un'wanyani i Shele Ximambana. Shele. Na tshemba ni fikile ka 5. Hayi, mulanga wa vavasati ntsena. Kalava. A ni vulavula hi tibekini. Yo, va xisati ntsena. Yi siya na vumiri ku hatlela. Lawani hi leswi hi swi tirhaka hi ri vambirhi. Loko ni za ni va vanhu lava ni nga va khumba ne, loko ni za ni tirha na vona, swi lava ku ri va tirhe na vona na vona. That's why ni nga va katsanga. So ku hi pfa hi tsema leyi, mara ni ta mi lava, ni swona vanhu va ta ni tsundzuxa lava la ta mi lava hi one by one. Ni ta mi onya kahle, ma yimbelelana pheseswi mo hlengela. Wena nkingha. Na nkingha. So loko vanhu va mi lava, I think part leyiwani ku ta va the first part ka interview. Loko va mi lava, va mi lava for studio, va mi lava for recording, va mi lava for the vocals, va mi lava for the-events, and hi vulavula hi vanhu lava lavaka ku hakela. Kumbe ku hi va specifically aka vanhu lava lavaka ku hakela, lava mi lavaka for ti-vocals, va mi lavaka for studio, va mi lavaka for recording, va mi lavaka swilo hinkwaswo, va mi kuma kwihi? Ma vona kwala ku ngheka Shoprite, ka swo ngheka Shoprite ku hi lava kona, a ku benyuliwe ka Shoprite. Mina loko a ri mina, ni na cellphone leyi nga na WhatsApp. Smartphone. Cellphone bu smartphone, mi vulavula hi swifonafoni, ni na cellphone, mina ni na cellphone makhuluwani. 073. 073. Ya, 85. 85. 34. 34. 005. 005. Ya, yi simple ngopfu, hi lava ni kumaka. Mara loko va khome swo ngheka Shoprite. Hayi, leswi swo mata a ni ku hleketa ku a loko kwale ta hola, ni ta mi vona ka Shoprite. Swi laveka ku nghesa swa ka ngheka Shoprite naswo. Okay, ya mina cellphone i 076 958. 076. 958. 958. 52. 52. 99. 99. Okay, ya khampani, loko va lava ku nghena ofisini, hi kumeka aka tindhawu to hambanahambana. Mo ni nyikela hi nambara ya khampani as a TMI, loko va lava ku hi buka for ti-event whatever, va nghena ka. 083 cellphone number 432 432 8216. 8216. Ivi va nghena ka email. Ka email. Va ku Jeff Baloyi. Jeff E G E J J E double F double F 58 58 at gmail Baloyi, I mean Baloyi at yeah, okay. Oh, I'm stopping. I'm stopping so that's tsameka. Oh. Okay, I ri ka email address ne. Yeah, E J E double F 58 Baloyi at gmail.com. At gmail.com. And then yeah, va hi kuma kwala ka email, va hi kuma na le ka Table Music Enterprise at gmail.com. And then va hi kuma ka aka WhatsApp hi number ya liya ni nga va nyika 083 4328216. Va hi kuma ka Facebook Table Music. And then yeah, va hi kuma ka aka Marine leswi swa ti-Instagram. Instagram, Twitter. Yeah, ka Twitter Table Music at Table Music. Hi ndlela yaleyo va hi kuma na le ka TikTok. Va hi kuma na le ka TikTok Table Music at. Hi yona yaleyo. So vatsonga ka hina manyanga zikomisa so nga se subscriber. Andakale ku endlile interview ya so a o tshika. Ka ku na swin'wana o tshika se ni loko ri la ku subscribe. Oh mono. Ku endle swona ndiya so. Mono. Vatsonga ka hina manyanga zikomisa loko ri subscribe ni kombela u subscribe. So interview.